Bonjour à tous, bonne santé tout d'abord. Une personne qui a une inflammation des poumons, beaucoup de glaire, de la toux, ça peut provenir de beaucoup de choses. Soit il est dans l'humidité, soit il a attrapé froid. Une des causes principales, c'est la viande. Arrêtez de manger la viande de bœuf. Voici ce qu'il faut faire avec l'aide du Créateur. Mangez toujours de la viande d'agneau qui est tendre, même si elle est grasse. C'est un bon cholestérol. Ou bien le jus ou à cuit cette viande. Vous prenez comme ça 2 fois par jour une petite soupe ou un petit repas. Maintenant aussi des jus de fruits nettoient complètement les glaires qui se cachent stockées dans les poumons. Bénédiction à tous.